Baik, sebelum pelajaran hari ini kita berdoa dulu. Ayo sekolah. Nah, sekarang mau tanya hari ini yang diganti siapa? Apa? Ya, sakit ya. Sama Nah, sebelum pelajaran dimulai, kita menyanyikan lagu Garuda Pancasila. 1, 2, 3. Agar semangat, tepuk semangat bersama-sama. 1, 2, 3, tepuk semangat. Semangat. Nah, sebelum pelajaran dimulai, aku mau tanya, pelajaran kemarin kita bahas tentang apa? Komponen ekosistem terdiri dari dua, apa aja? Ya, komponen abiotik dan komponen biotik. Ada yang tahu komponen abiotik contohnya apa? Ya, betul. Terus selanjutnya contoh komponen biotik. Ya, produsen, konsumen, pengurai atau dekomposer. Ada yang ingin ditanyakan dari materi sebelumnya? Tidak. Nah, hari ini materi kita tentang apa? Rantai makanan. Nah, selanjutnya pertanyaan formatif. Apa yang kita lakukan saat kita lapar? Makan, ya. Bagaimana tumbuhan mendapatkan makanan? Bagaimana? Iya, dari cahaya matahari. Terus selanjutnya, bagaimana cara hewan mendapatkan makanan? Dengan apa? Memakan makhluk hidup lainnya. Nah, sekarang tujuan pembelajaran hari ini yaitu peserta didik dapat mengidentifikasi peran makhluk hidup pada rantai makanan. Nah, peserta didik dapat mendeskripsikan hubungan antara makhluk hidup dalam bentuk rantai makanan. Selanjutnya, peserta didik dapat mendeskripsikan hubungan makhluk ada dari makanan. Nah, sekarang pengertian rantai makanan. Rantai makanan merupakan proses makan dan dimakan. Rantai organisme dengan urutan tertentu. Nah, makhluk hidup membutuhkan suatu energi hidup. Makhluk hidup mendapatkan energi dari suatu makanan yang mereka makan. Dan semua makhluk hidup mendapatkan energi dari makanan. Pada kesempatan kali di sini akan mengulas tentang makanan secara lengkap. Karena itu marilah simak yang ada ini ada gambar contoh rantai makanan ya. Di sini ada sinar matahari dari produsen, konsumen 1, konsumen 2, konsumen 3, konsumen 4 dan pengurai jamur. Di sini juga ya dari rumput, produsen 1, produsen 2-nya tikus, produsen 3-nya ular, produsen 4-nya elang dan pengurai jamur. Di sini juga contoh rantai makanan di laut ya. Yang pertama dari energi matahari ke tumbuhan
dikembalikan you. Nah, karena itu nanti berubah sampai berubah menjadi pemurah ya, sehingga mati di pemurah, nanti pemurah lagi dibalik lagi nanti ke energi matahari, nanti akan matahari bergerak oleh tenggelam seperti itu ya. Jadi simbolnya ini. Lanjutnya, selesai makanan terdapat makhluk yang mempunyai peran sebagai produsen, konsumen, dan sebagai dekomposer atau pengurai. Pada kejadian rantai makanan terjadi suatu proses makan dan dimakan dalam suatu urutan tertentu, dan setiap tingkat dari rantai makanan dalam sebuah ekosistem disebut juga dengan tingkat trofik. Jadi tadi namanya trofik ya. Pada tingkat trofik yang pertama yakni suatu organisme yang bisa menghasilkan atau membuat suatu zat makanan sendiri, yakni tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan berarti dia membuat suatu makanan sendiri dari sinar matahari. Tumbuhan hijau bisa disebut juga sebagai produsen. Jadi produsen itu yang menghasilkan makanan sendiri ya. Terus lalu organisme yang tadi menemukan tingkat tropik yang kedua yaitu konsumen primer atau konsumen tingkat 1 ya. Ini umumnya ditempati oleh hewan-hewan herbivora. Hewan-hewan herbivora itu atau memakan tumbuhan, berarti jenis hewan yang memakan tumbuhan seperti lalat. Selanjutnya, organisme yang menempati urutan tingkat tropik yang ketiga disebut juga dengan konsumen sekunder. Konsumen tingkat 2 umumnya ditempati oleh hewan-hewan karnivora atau hewan pemakan daging. Dan seterusnya, organisme yang memperhatikan atau melalui juga dengan puncak biasanya ditempati oleh hewan omnivora itu berarti memakan makhluk hidup lainnya. Dia bisa makan tumbuhan, bisa memakan hewan lain juga bisa. Pokoknya dia makan apa saja, itu namanya omnivora. Nah, selanjutnya kita menyanyikan lagu Rantai Makanan. Nah, kita menjalankan komponen-komponen rantai makanan dalam lagu tersebut. Nah, kita akan menyanyikan lagu Rantai Makanan ya. Kita nyanyi bareng-bareng. Yang keras nyanyinya ya. Ayo. Sekarang kita diskusi mengerjakan LKPD dengan kelompok lalu presentasi. Di sini pertama, ini ada asesmen, terus ada menggambar, ada cerita, ada yang prakarya ya. Dan asesmen mandiri. Terus yang putranya apa? Selanjutnya yang prakarya. Raisa. Kecil. Sama Lukman.
Dan produsennya terus konsumen sudah tepuk tangan berdua. Ada yang ingin datang? Nah, berarti kesimpulan dari ini peristiwa dari makan disebut tadi apa? Santai. Nah, juga kamu organisasi yang mengurai zat atau molekul yang sudah mati. Namanya apa? Pengurai. Ya. Selanjutnya makhluk hidup yang mampu menghasilkan makanan sendiri namanya makanan sendiri dari siapa tadi yang kita udah ya berarti ya. Nah, kita refleksi dulu. Apakah kalian merasa senang dengan kegiatan pelajaran ini? Nah, ada yang kalau menariknya tadi apa? Menariknya dari ini tadi kita apa? Menyanyi, ada yang lain, menggambar, terus membuat prakarya media ya. Apakah kalian memahami materi yang